Halo, assalamualaikum, semangat pagi umat sedunia. Oke, ketemu lagi dengan saya Kang Epu Dunia Teknik Channel. Oke Pak Bos, buat para juragan pengeboran yang ada di seluruh Nusantara, barangkali yang minat, yang mau order berbagai ukuran dan jenis mata bor PDC dan bit coring, yang mau order silakan langsung hubungi Kang Epu Dunia Teknik Channel di WA 0858 1752 5241. Oke, hatur nuhun, bye bye, selamat pagi.